Aho hongo fulu ki he taha no o Sanuali. Ko taha o ngai folofola se nesi vahe wha. Pena e ilo e a tama aho no unoho ko iwi, pea tu itu ia ia pea whanau i a keini, pea pehe e ia kua ma o hatangata mea Sihova. Pea ne toi whanau i aho no te hina ko e peli. Pea koe tau he sipi a e peli ka koe tau hi ngowe a keini. Pea ia he hogosia a ngahi a hona e omi e keini a ngahi fua o kelekele, koe whei lau lau ki a Sihova. Pea na e omi foki e peli, ai veloaki mo ia na ingako i ene whangamanu. Pea na e lelei ia a Sihova ki a e peli mo ene whei lau lau. Ka nai i kai tene lelei ia ki a keini mo ene whei lau lau. Pea na ita au pito a keini, pea kehe hono mata. Pea na e wholofola a Sihova ki a keini. Koe hā oku ke itai, pea koe hā oku kehe ai homata. Ka pau te ke whai lelei i kai e mao koe, pea ka i kai te ke whai lelei oku ihe matapā ai anga hawa. Pea e anga nofoia kia te koe pea te ke pule kia te ia. Pea na e alea a e peli mohono toko ua, pea lolotonga e na ihe ngowe na e tu uhaki a keini ki hano te hina ko e peli o ne tamate ia. Pea na e wholofola a Sihova ki a keini. Koe whē a e peli ko te hina, pea pehe e ia, oku i kai te ilo. He koe tauhi au a hau toko ua, pea pehe e ia, koe haeni ko ke whai. Oku tangi ki a te au me kelekele a leo o e toto o te hina. Pea ko eni ko whakamala ia koe me kelekele, a ia ko whakamanga hanongo tū ke mao me honima a toto o te hina. O ka ke kanga ue i a kelekele e i kai tupu lelei ki a te koe a hono fua. Te ke hoko koe whē he aki mo he hengi i he whanua. Pea nai pehe e ke eni ki a Sihova o ku lahi hake a hoku tau pea i he eku whaakātaki. Makai ko ke kapusi au i he ahoni me he whunga a whanua, pea e fufu au me he whafunga. Pea teo he aki mo he hengi i he whanua, pea e hoko pehe ko ia kotoa pe o ku ilo i au e tamate i au. Pea na e wholofola a Sihova ki a te ia, ko ia o kune tamate i a keini e tō ki a te ia a tau pea o liunga fitu. Pea na e ai a Sihova e whailonga ki a keini, te lia na ilo ia e hataha pea tamate ia. Pea na e aluatu a keini me he ao o Sihova ke nofo i he whanua konoti i he potu hahake o i teni. Pea na e ilo e keini a hono unoho, pea tu ia mo ne whanau i a inoke. Pea na e langa e ia ai kolo, pea na ane whahingoa ai kolo ki he hingoa o hono whahako inoke. Pea na e whanau i ki a inoke a i lati, pea tupu ia i lati a mihu seale. Pea tupu ia mihu seale a metu seeli. Pea tupu ia metu seeli a lemeki. Pea na e mao e lemeki ki a te ia ai o unoho koe hingoa o toko taha ko ata, pea koe hingoa o toko taha ko sila. Pea na e whanau i e ata a se pale, koe tamaia a nau tolu o kunofo i ngai whale whekitaki mo tauhi ai whangamanu. Pea koe hingoa o no toko ua, ko su pale. Koe tamaia a nau tolu ko toa pe o whaiva aki a mea tatangi mo e mea o kuifi. Pea wha elei foki e sila a tu pale keini, koe tu funga o ngai mea ko toa pe i e palasa mo uka mea. Pea koe tu whiwhine o tu pale keini ko nea maa. Pea nai pehe e le meki ki honoongo unoho, ko ata mo sila. Whanongo ki hokule o, ai ongo unoho o le meki. Whanongo ki he kulea. He kua tamate i hatangata i hokulawea. Ia koe talavo koe uhi ko e kumamahi. Ka pau e totongi ia keini o liunga fitu koe mooni e liunga fitu mo fulu ia lau e fitu ki a le meki. Pena e toi ilo e atama, a hono unoho pea wha elei e ia atama, pea na e ui hono hingoa ko seti. Pena e pehe e ia ko fuaki ki a te au e o tua hahako e taha koe whetongi o e peli. Aia na tamate i e keini.
Pena e whanau I whoki hafoha ki a seti, pena e ui hono hingo ako I nosi. Pena e kamata ui a kakai ki e huafa o Sihovaka.